Korbuk bwkhaktwi amchaio rwngnok kotor eba college tangnani bagwi jaga eba thai naikha amchaini MLA Sanjoy Manik Tripura, Korbuk bwkhaktwini Tiprasa Hamkrai Tangbitini tangphang Anurag Debbarma, Korbukni SDM Samjoy Jong. Sal kolok romwino Korbuk bwkhaktwi amchaini lukurokni sanmung eba muchungmung tongmani Korbuk bwkhaktwio bo college kaisa tongnani. A uansukmung tabuk baithango wngna thangwi tongo dakti dakti no. Chwng to bachai tongma khe bo jaga? Chwng to yang kuna o ta sa. Omo to yang suja thang sa. Yang khe suja wngkha, yang khe hap kata hai busu busu. Hai omo hap mani ya. Omo khe chwng tabuk bagan. Omo khe lama. Omo khe ma de. Omo khe lama. Omo khe lama. School. Omo khe school. Obo, obo omo khe ma. Ma. Ma school. Color jak khe. Oro college wng tongkha, hwnkhe omo bo wng tongkha ta khe. Court. Court wng tongkha ta, yang part o. Yang alada khe, alada khe phunukjak. Abono yang waisa ma samani, hwnkhe ang to koyek din pore Chief Minister ma rwjaknai do. Hwnkhe bono bo ang sanani clearance nanani ta. Aboni bagwi chwng tini visit khaimani sob se fruitful wngkha ta. Ta obo omo o college ni, o court ni bagwi hwnkhe agini SDM samani hwnkhe law secretary naki objection rwphu. Mane aro bo international border. International border bai gana. Hwnkhe abono base khaino ani kok khe wngnai, uboni court ni jeta Bilonia court, bo to ekdom border gana o. Tak kaisa nukthung sa. Abo nwng compare khai ma sanai ya. Yes. Aro jodi ma khai, abono kaisa twi ang bono kaisa ma salai. Omo aerial distance bwswk ka bono exact khai ma. Boni kok sa. Abono kisa ano kilometer omo border bai. Border bai 2 kilometer. Fencing bai. Approx der. Fencing. Abo nwng aerial khe rong khe suja khe rong khe to derphang wngkha. Derphang wngkha. Derphang wngkha. Aerial distance der okhor wngkha. Nwng nwng mugo nai rw de. College ni mung to khotian se nokhor paijak. Oboni. Jamala khotian nokhor paijak sir. College ni mung khajak, oboni mung khajak. Court ni ba. Bo to apatot solani bagwi. Apatot solani bagwi. Hwnkhe tabuk borokno ang sanai kha chithi rwdi hinwi. Chithi rok khe chwng rwnai kha. Acha, hwnkhe oro jaga chwng rohorma. Thik ase, naidi. Prochur area kotorma bai. Boroni nangmani bwswk nai nagra di, hwnkhe oro chwng jat rest tongmani tin kani. Obo kulok hwnkhe to kok kwrwi kha. Public bo nangmani. Hwnkhe bini bade tai kaisa Suborno Rajapara, aro phunuknai hinwi sao. Aro kaisa jaga. Thik ase. Hwnkhe abono chwng tini naima kha, aya diba? Erpore chwng oino jekono office no chwng homa ha. Ta office tin chaita phainai. Substitute hisabe nai tongo. Substitute hisabe nai tongo. Nai tongo, office, jekono office no set up khai tongo. Mone pore chwng siya phalai nai. Jaga nai tongkha nang hai se. Jaga nai tongjak hwnkhe. Already to. Oro nai phedi hwnkhe posondo de wng hin jotono phunukma kha. Jaga ready tongma nang ta. Jaga ready hwnkhe swkang bai ra ready khai tongkha. Tuk di, hai kha di, hwnkhe jora thang tongya de ba. Jora thang. Hwnkhe swkang bai ra nai tongkha. Ready tongkhe. Omo to final wngwi tongkha ang de sir. Na, chwng le wngkha rwjak. Tabok wngkha court rok se international border bai gana. Hai hwnwi DM no chithi rwkha, DM tei dui ekta suitable jaga tongkha nai. Omo to khaijak tongo. Hwnkhe tabono to chini MLA je, obo khainai je, oino jaga bai chorona khai, omono na. Tarpore jodi wngya khe tai kaisa chwng alternative nai tongmani. Acha sir, tini iro tamni bagwi phaimani? Belai khe hambai. Chwng tini oro phaimani khe chini borom gwnang Korbukni manoni MLA. Bo oroni o agi o khwnao je college mangwi jaga naijak hwnwi. Oro je omo khe Jolaiya ganani kaisa jaga. Oroni o agi chini borom gwnang mukhyamantri kwcham Biplab Deb sir song bo naithangkha pho, hwnkhe manoniyo MP Protima Bhowmik ji bo naithangkha pho, erpore public bo oroni o hajakha hwnwi salaio. Hwnkhe naijak hwnwi samani pore oro porsa bo nukha, se college ni bagwi college ni je nangmani jaga rwjak, porsa ongkhajak, court ni bang bo ongkhajak gana gini khe. Hwnkhe chwng tini jaga o phainai phaiya khoba, ang oro SDM wngwi kwtal khe join khaiphaimani pore oroni local manoniyo MLA tei onyanyo jara jonoprotinidhi tongnai tei oro community leader, elakabasi, ani respected DCM Anurag Debbarma khe tini chwng nailai phaio, omo college ni jaga hinwi agi tei khe swnajak hinwi nailai phaimani. Jonogon bo chajak oro jaga o, hwnkhe center o kwlai hinwi. Hinkhe tabuk jora tei apatoto omo college ni bata khe jaga wngkhajak, record rok wngpai baijak, bono chwng tini guri nai lai phaigo. Tabuk poroborti podokhep hinkhe chini borom gwnang MLA bahai bai khainai bo podokhep nanai, kintu omo jaga hinkhe college ni bagwi apatoto jaga record wngkhajak.